Ensemble, un mot qui étymologiquement signifie les uns avec les autres, une unité, un tout synchronisé, harmonieux. Vivre ensemble renvoie donc à cet instant à un bien plus grand objet, l'intérêt et le bien-être général, devant en principe prendre le pas sur les intérêts nombrilistes et individualistes. La symbiose d'une communauté bataillant à force et moyens divers certes, mais dans le but de garantir un équilibre entre tous. Un groupe unique et finalement invincible, où les plus forts supportent et protègent les plus faibles, où les plus riches apportent et paient pour les plus pauvres, où les nommés travaillent et bataillent pour les anonymes, où les élus, les leaders, les détenteurs du pouvoir se mettent au service de la masse, des électeurs, des dépourvus. Le vivre ensemble aurait ainsi, dans ce monde idéaliste et au finish abstrait, tout le sens qu'il porte en lui pour une nation forte et compétitive. Hélas, tous ces beaux mots sont bien loin, à des allées-lumière de la réalité, où des mots entravent cette notion appelée de bouche, mais combattue des faits. Et les faits, ce sont ces routes qui ne le sont plus réellement tellement elles sont détruites, dézinguées et délabrées, amorties par le temps, usées par le balai des véhicules et les intempéries, mais qui ne semblent déranger aucun décideur, aucun gouvernant, car ces routes, ils ne les pratiquent pas. Les faits, ce sont aussi ces gendarmes, policiers et autres hommes en tenue qui, sous le prétexte de leurs uniformes, rangs et grades respectifs, usent et abusent de leur influence sur ces mêmes citoyens qu'ils ont pourtant juré de protéger et de mettre en sécurité. D'autres faits, ce sont tous ces hauts fonctionnaires, roulant carrosses de plusieurs centaines de millions, qui habitent des manoirs d'un luxe insolent, ne paient ni l'eau ni l'électricité, avec bons de carburant en sus, effectuant des voyages pour l'Europe, l'Asie, l'Amérique, comme on va au supermarché. Leurs enfants vont dans les plus grandes écoles des Blancs chez nous. Malheureusement, leurs voisins sont des citoyens de même nationalité, travailleurs acharnés et battants, vivant dans le dénuement et la précarité extrême. Ce sont eux qui paient le prix fort en matière de taxes et autres augmentations des prix de tous les consommables. Ils paient pour une énergie électrique qu'ils ne consomment pas et pour une eau qu'ils ne voient pas. Soigner leurs enfants relève d'une acrobatie mathématique et pour allier leur village, ils doivent faire des jours et des heures sur des pistes impraticables appelées routes nationales à un prix non homologué ni contrôlé par personne dans un but à l'état douteux mais avec une visite technique en bonne et due forme conduit par un chauffeur essoré par les 2 précédents voyages effectués cette même journée. Et les riches continuent de s'enrichir sur le dos des pauvres qu'ils appauvrissent un peu plus. Les lois semblent faites pour réprimer certains et pas d'autres. Les règles sociales sont 2 poids, 2 mesures. Seul le pouvoir et l'argent vous donnent droit et parole. On est alors concitoyens, oui, mais loin de vivre ensemble, ce qui ne semble pas déranger grand monde au finish.